Tamassi tamassa. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen una ullumi oqaluuserineqartussaagaluarpoq, kisianni peerneqarpoq. Soormi taava una? Uani nutserneqarnera aamma ilaatigut oqaasertaa ilaatigut tulluarpallaanngitsut atorneqartut taanna peqqilaalluni peerneqarpoq. Taava qaqugu eqqartorneqaqqissava? Uani massakkut nutaaq suliarineqassasoq, ukiut tamaasa taamaattut saqqummertartussaavoq, inatsit naapertorlugu, kisianni massakkut naatsorsuutigaarput 2017-imi aatsaat takkutteqassasoq, imaappoq 2017-imoortoq massakkut suliaralugu ingerlallugu ingerlatinneqalereerpoq. Taava imaappoq ukioq manna saqqummertoqassanngila? Tassa massakkut saqqummertoqarnavianngilaq. Taava saqqummeqqippat imaluunniit saqqummerpat allannguuteqassava? Soorunami allannguuteqassaaq, aamma uani assigiinngitsut eqqarsaatigalugit periarfissaritit allallu, qanoq oqassuunga, qulaajagassat qulaajarneqartussaassapput. Soorlu qanoq allanngorluni? Tassa uani nammineerlusi uani takusinnaavarsi qanoq politikkikkut illuatungaatigut tulluarpallaanngitsut oqariartuuteqartut tassani nalimmassarneqassapput allatigullu, kisianni una pingaartupilussuuvoq assigiinngitsut qulaajassallugit, taava tassanngaanniit aamma politikkikkut alloriarfissanik tunngatillugu sakkussaqarteqalissaaq. Suka Frederiksen, Siumut. Una peerneqarmat nuannaarutigisimassavarsi. Arlaatigut eqqartorneqartariaqanngila? Isumaqarpunga una pingaaruteqartoq oqaatigissallugu saqqummiunneqanngikkaluartoq, taamaakkaluartoq politikkimi sulinitsinni tunngavissatut piukkunnarpoq oqallissisatut pisariaqartumik sammivilerlugu ingerlatsiviginissamut toqqammavigissallugu. Soorlu suut? Uanimi ila oqariartuutigineqarpoq assigiinngitsut qulequttat amerlasuut nunatta siunissaanut tunngavillutik tikkuussisut qanorpiaq sammivilimmik ingerlasoqartariaqarnerani. Aamma qulequttat namminneq tulleriiaarineq pisariaqartoq oqariartuuteqareerpoq, pisariaqartoq ullumikkut aningaasarsiornerput qiviarutsigu iliuuseqartariaqartugut. Taamaattumik sakkussatut atorsinnaalluarpoq alloriaqqinnissamut. Aamma suut perusunngitagut ersarissassallugu tassinnaatigut periarfissaqaratta. Uagut Siumumiit oqariartuutigut ersarissarparput arlalitsigut aamma sumiiffinni siammasissumik illersuisuunerput ilaatigut akisussaassilimmik aamma tunaartalerlugu ingerlanniarlugu. Hans Enoksen, una nuanniikkaluartoq oqaluuserineqannginnissaa kissaatigivarsi peerneqarluinnarnissaalu. Sunaana anilaagassutigigit? Tassa uani isumaqarpunga inuiaat ataatsimut isigatariaqartoq. Taanna toqqissisimanngissutigigarput takugatsigu nunaqarfimmiorpassuit pinngitsaalillu inuutsinniarneqartut, matuniarneqartoq. Tassa oqaluttuarisaanik kingumut qiviaraanni G60-imi pisut suli uummatitsinni tillerput. Taava una arlaatigut oqaluuserineqanngilluinnarnissaa kissaatigivat? Aap, ilagut aallarartut isiginnaarnikuuagut, taamaammat una akuerinngilluinnaqqissaarparput uagut Partii Naleqqaminngaanniit taamatut ilusilik saqqummiunneqassasoq Inatsisartunut. Una atorunnaarsittariaqarpoq nutaamillu paaseqatigiissutigisinnaasatsinnik aamma nunaqarfimmiut, pingaartumik aamma inuussutissarsiornikkut siuarsarneqarnissaq eqqarsaatigalugu pisariaqartorujussuuvoq. Suka, siunnersuuteqassaguit taava qanoq siunnersuuteqassavat uunga tunngatillugu? Qulequtsoortoq oqaatigigiga taanna tulleriiaarinissaq pisariaqarpoq. Ullumikkut sorusuppugut nunatsinni? Siunnerfilersuisariaqarpugut politikkikkut, ilaatigut immaqa pitsaannginnerisunik allaat taakkartuisinnaasariaqarluta. Ugguuna kisianni Hans Enoksen isumaqatigilluinnaqqissaarpara oqariartuuteqarama sumiiffiit qulaatiinnarlugit aalajangersaasoqassanngilaq. Sumiiffiit peqatigalugit siunissaq ilusilersussavarput. Politikkimi sulini tassaniippoq unamminartussaq, aamma pisariaqartoq. Kisianni piumasarpassuaqarpugut ullumikkut, ilaatigut aningaasalersornissaanut isumaliuteqanngippallaarujussuarluta, taamaattumik sakkussatut aamma atorsinnaasutut isigivara. Kim Kielsen, una arlaatigut ilinniarfigivisiuk? Uani periarfissat oqarusuppunga, uani suliassat assigiinngitsut qulaajagassat qulaajarneqarnissaannut tunngatillugu qulaajaasariaqarpugut. Suka oqarneratut sakkussanik ulikkaarpoq assigiinngitsunik atorneqarsinnaasunik. Kisianni aamma Hansi oqariartuutaa ersaripput tassani nunaqarfimmi innuttaasut qulaatiinnarlugit sulisoqarsinnaanngilaq. Aamma taanna aqqutissaanngilaq. Taamaammat aamma uagut peerpagut taakkua oqaluuserisassaninngaanniit uani nutaaq tassa aappaagu naatsorsuutigineqassasoq. Taava naatsumik oqaatigalugu ilinniarfigivarsi? Taamatut oqarsinnaanngilanga, kisianni oqaatigisinnaavara sakkussarpassuit uaniipput piiagassat, piiagassalliaas. Sakkussarpassuarnik ulikkaarpoq uani atorneqarsinnaasut. Taava ilai aamma piiagassaapput. Taamaammat alloriaqqissagutta, aamma alloqassaarissagutta, taava tamatta peqatigiilluta taanna suliarisariaqarparput. Aamma oqallisigisariaqarparput. Kisianni aatsaat oqallinneq 2017-imi naatsorsuutigineqassaaq. Hans Enoksen, alloriartoqassappat imaluunniit alloriartoqalerpat qanoq siunnersuuteqartariaqassavit? Tassa uani oqaatigereerpaa iluatinnartut nukissiornermut tunngasut kommunit aaqqissuusseqqinnissat allallu eqqartorneqartut soorunami soqutiginartorpassuaqarpoq aamma suleriaqqinnissamut tunngavissani arlalinni imaqarpoq kisianniliuna taanna inunnut sakkortuumik attuusoq taanna akuerinagu aamma uagut annertuumik qisuariartugut tassa. Suleriaqqittoqassappat taava pineqartut peqatigalugit taavalu kommunit suleqatigeqqissaarlugit minnerunngitsumillu aamma nunaqarfimmiut peqatigalugit qanoq siunissami ineriartortissinnaanerigut taanna eqqartorutsigu tassa tamatsinnut akuerinarnerpaavissaaq qulaatiinnarlugit inissaaleqisut angerlarsimaffeqanngitsut qulaatiinnarlugit illoqarfimmut nuutsinneqarutta. Taava suli katattagut amerlanerulissapput. Suu. Tamassi qujanaq periarfissaqarfigisinnaagatsigut.